Hello, hello, my beautiful people mwese munkurikirana kuri Eric Burundi TV. Ndabaramukije, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ikiganiro cacu, uko mwaba mukurikirana ibindi biganiro bica kuri Eric Burundi TV, ndagutumiye kana subscribe niba utari bwakande subscribe. Mu bikorwa vyacu vya misi yose, nkuko twama dukorana n'abantu batandukanye, abantu b'abakozi bari mu mirimo, eka abari mu mirimo y'ubwoko bwose, twama tugenda tukabatembera maze tukaganira. N'umunsi ndi aho bakorera amandazi. Aryoshye. Tugira tuyage n'umwe Amandazi y'uburyohe. Tugira tuyage n'umwe mu buyakora, hama tuganire, dutere inkuru, aratubwira vyinshi tutari tuzi ku mandazi. Brother, n'impore n'impore. Yego, ni mpore mutama journaliste. Nari nkeneye abariko turaba muri kano kanya bashobore kumenya uwo turi kumwe mu kiganiro yitwa nde, mbe aho turi bahita gute, basanzwe bakora iki? Sawa, bamwitwa niyo nkuru Eric, agomba bashikiriza ikiganiro cerekeye amandazi y'akataraboneka yaje muri Nyanzarake Kabondo ku boulangerie bitwa Carmel. Ya, twashaka kumenya, mbe burya amandazi aba ubwoko bungahe? Yeah, mutama, amandazi aba ubwoko bune, butanu, butandatu. Bumva hari abayakora n'amaboko, hari abakora, we wabonye twe dukoresha imashini. N'ukuntu tuyarunga biratandukanye ndetse n'abandi make bivuye hanze vuba mu bazungu, bije vuba. Ego. Nashaka kumenya, we watanguye ryari kwiga gukora amandazi? Sawa, murakoze cyane. Umwuga w'amandazi nawe utanguye muri 2000 kugeza none munsi ndicyawukora. Ego. Igihe mwatangura gukora amandazi, mwayakora mu buhinga bumeze gute? N'irihe tandukaniro riri hagati y'igihe mwatangura gukora amandazi hamwe n'ubu? Bo, itandukano rirahari. Icya mbere kimwe waribonye, imashini. Dufise imashini. Ubwa mbere twakoresha amaboko, ubu naho dufise imashini. N'itandukaniro rirahari riri mu kanwa, ni ibanga ryacu iryo ryo mu kanwa, ni ibanga ryacu kubabwira ko biryoshe. Ni vyiza kubabwira kuko twe turizeye ko biryoshe, ahubwo n'ibanga ryacu rituma yatandukaniro, n'ibanga si ryo kuvugira ngaha kuri kamera. Reka tubandanye rero. Nashaka kumenya Ego. ku bwawe, hariho abajene benshi, urwaruka rwinshi rw'abajene basanzwe batijukira ubuzi nk'ubu. Yego. We wahisemo ugakora kubera iki? Mbo novuga ati niyo don yanje, muri make novuga niyo don yanje. Ndabifisemo ubumenyi budasanzwe, ndagerageza muri make aho ngeza. Nohamagara n'abandi tungana badafise akazi, batiga, badafise ibyo bakora. Ubuzi twirirwa turabutanga ngaha, babirirwa barabutanga, barakenewe, baze bakore, bige imyuga, bakore kabisa, nabo bagire inyungu mu mutwe wabo, bagire basi entrepreneur bagize mu mutwe wabo, nabo bamenye ivy'amandazi, bamenye ivy'imikate. Turabahamagarira, turabateye akamo rwaruka rwose rwiyumva ko rwoshobora gukora amandazi, yumva ko rukomeye, aka kazi rufise ni projet nziza cyane ushobora gukora ukorera uwundi, no mu myaka izoza nawe ugakora wikorera. Reka tubandanye ibindi bibazo. Burya ku munsi mushobora gukora amandazi angana gute? Amandazi dushobora gukora ku munsi, turashobora gukora nk'ubufuko 15, 10, biravana n'ukuntu. Bwose burasohoka? Burasohoka, ziraryoshe. Umva ukuntu zimeze, nta kuntu iyi Nyanzarake yose, Nyanzarake, imicungo ya Nyanzarake yose bazimenyereye, barazikunda, umva barazitaho cyane, burahera bivanye n'ukuntu ziryoshe, bazishimira. Nko ku mata hoho uza wumva ngo mbega ngo nizandazi ngo zaje ngo muri Nyanzarake vuba, ni kuza wumva abantu b'amata ko baravuga, umva zihera kubera bwa buryohe, bwa buhinga bwiyongera nakubwira. Okay, reka tubandanye ikindi kibazo, turaza kuganira cyane. Yego. Ariko igikuru ni uko twahishikiye, natwe twabonye abantu baguma bakora umwanya ku mwanya, nta n'umwanya wo kuruhuka uhari. Mbe hano kuri ino usine yanyu musanzwe muri abakozi bangana gute? Mbo aha kuri usine yacu turi abakozi bashika si 6. Ni 6, kandi si kuvuga ngo umwe wese ngo afise icyo ajeje. Twese dufise ubumwe, dukorera hamwe, dusinyira ku mugozi umwe, turumvikana. N'abandi boza tubakira. Gusukira kuba ufise intego gusa yo gukora akazi kawe. Ikindi kibazo nashaka kumenya, canke abari kuturaba bifuza kumenya, mbe nizihe ntambamyi mukunze guhura nazo muri kano kazi kanyu? Yego, murakoze cyane. Intambamyi dukunda guhura nazo z'akazi, iyo turiko turakora bigashika nk'icyuma kigapfa, imashini igapfa, nayo ni intambamyi. Turiko turakora ukaza wumva mugenzi wacu ngo numva ameze nabi, akazi karitonda, urumva niyo ni intambamyi cyane. Iyindi ya kabiri nayo ntambamyi duhura nayo, ngira ngo nuko nk'ibintu ishobora kuzimba, uno munsi ugasanga uko twabisohoye siko twabisohoye ejo, mugabo everyday, buri munsi aba ari byiza cyane. Vyama ari byiza cyane. Sawa, hama ikintu ca mbere catumye ukunda kano kazi cyabaye cyane? Ikintu ca mbere catumye nkunda kano kazi, maze guheba ishuri nabayeho mfasha umugabo witwa Tade, aba aho bita Mugina, mu ntara ya Cibitoke. Yampaye akazi ndakora. Maze gukora ntazi iyo ndiko ndakorera, ca mbona ampemvye sase nkanimire ku kwezi, kandi nabona umenga jewe ndiko ndakora ntarimo. Ca mvuga ati: "Kumbe ka kazi uwo gakunda yukaronkamo Kari n'ibindi." Akazi k'amandazi nyene? Kamandazi nyene. Mbona nico catumye ndagakunda, bivanye n'ico nakarosemo mu ntango yako nkigakora. Okay, murakoze cyane. Yego. Reka tumere nk'abagenda kurangiza ikiganiro. Twayaze byinshi, watanze impanuro nyinshi, eka n'ibindi. Nimba ufise akandi kajambo ushobora gushikiriza ko ariko turaba, uwo ushobora kubabwira. Mbo abariko baraturaba nabo, abariko baraturaba, ntagire umuntu n'umwe, abamama, abasore, umva agishoboye, ari muri generation nk'iyi wanje, ndibaza nuko murambona, yokwicara adafise icyo ariko arakora. Ni amakosa cyane. Nimuze tubigishe imyuga nk'uko natwe twayize, dukorane, mumenyekane ndetse n'ahandi, kuko uyu ni umwuga udahera. No mu Burayi hose nta namwe badakora igitumbura. Urakoze cyane. Ndamaze kugera ku ntambwe nziza cyane. Ku mafaranga nagiye mpembwa nkura aha muri uru ruganda rwa Karumeri. Mu ruganda rwa Karumeri. Nicaye ikintu c'akamo rundi rwaruka rutijukira kwiga imyuga canke gukora ubuzi nk'ubu. Okay, mu bo tungana ndetse n'abo n'abanduta, ndabahamagarira kuza i Nyanza-Lac ku ruganda rwa Karumeri. Akazi turagatanga tutarobanuye, kuko navuye mu Cibitoki benshi bazi mu Rugombo, Cibitoki cya Rugombo. Sinari nzi ko nagera ahangaha i Nyanza-Lac muri Makamba. Dufise n'urundi ruganda i Bujumbura mu Kanyosha, dufise n'urundi ruganda rukuru Karumeri mu Cibitoki, ariko rwabyaye izi zose turimo dukoreramwo, tuzungurukamwo. Akarusho gahari, ushobora no kumenya izindi ntara utaruzi. Tukaba dufise n'urundi ruganda aho mu Rumonge. Urumva n'akarusho ako kose umuntu agenda agira nte abona. Turamenya twinshi cyane abakeneye no kwiga, kuko iyi mashine si umuntu wese yopfa kuyikoresha. Si umuntu wese yopfa kuyikoresha, kuko aha ni réglage y'amazi. Okay, tugakora réglage yo kuyiregera kugira ize gushya, havemo iki gitumbura muzamubona, igitumbura cyiza cyane. Urabona gisa neza. Ni igitumbura gisa neza cyane, kuko ni hake uzosanga igitumbura mu gihugu cy'u Burundi kimeze neza nk'iki, gisosa, kimeze neza, abantu bakunda cyane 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 urwaruka. Twitegereje urwaruka rw'iki gihe, barakunda cyane iki gitumbura. Nko mu Kanyosha hoho, ebana ugeze kuri Tanganyika ati: "Karibu cyane." Ndafuruniza neza cyane, ubu banyita fournisseur. Urakoze cyane. Yego.